Nyob zoo nej tsoom phooj ywg, tag kis no kuj yog mus nram teb los, ces mus xauj teb nplej los ces de tau cov niag nceb no na. Cov nceb tawv yaj cov no tej zaum nej coob leej ntau tus kuj paub tias yog nceb tawv yaj, coob leej ntau tus kuj tsis tau paub tias nceb tawv yaj cov no. Qab kua tshaj plaws nej cov no no. Ces tag kis no ces tej zaum kuv yuav los ua ib co nceb no rau peb sawv daws tau noj ua si hauv YouTube no na. Thiab tsis tas ntawd kuv kuj de tau cov niag uas no yom, cov niag zaub hav zoov, cov no coj los xyaw nceb no mas qab tshaj plaws na yom. Thiab uas ob peb hnub ntawd ces kuj mus lov tau ib co niag ntsuag xyoob kub tswm no, twb muab ua tau siav siav lawm tso hauv tub yees, nyuam qhuav muab thau los. Yog tias yuav muab ua cov no ntsw kua txob thiab, kua txob thiab na yom. Kua txob tib si, ib ntsis yog tuav kua txob ces ntsw ntsuag. Thiab uas cov nceb tawv yaj no ces yuav muab hau nrog cov ntsis no ib si noj qab heev na yom. Yog leej twg tsis tau noj no ces xyaum sim noj seb ho qab cas, cov no qab kua ntawd zog. Mas cov no los qab kua tiag tiag thiab na. Thiab ib pliag saum no yog yuav tuav qaub thiab yom, yuav tuav teeb ntoo. Ib ntsis yuav muab teeb ntoo txhais, yuav tuav teeb ntoo, ib ntsis peb yuav noj teeb ntoo ua si thiab na yom, tag kis no sawv ntxov yom. Ces kuv kuj npaj tau cov niag txiv lws muab hauv tub yees los na yom. Kuv tau cov niag txiv lws liab no coj los xyaw ib ntsis yuav tuav qaub. Yog li no ces cov no yog nceb tawv yaj na yom. Nceb tawv yaj ces ib me pliag ces kuv yuav muab txhem na, muab txhem zoo li no, txhem zoo li no ces cov no mas cov nceb tawv yaj no mas txhem mas txhem lub daim nplooj saum no xwb. Tus ko no ces tawv tawv na yom, noj tsis tau na yom, noj thiab laj laj xo. Ces kuv xaiv qhov mos mos li tej qhov no xwb yom, xaiv tej qhov mos mos li no, txhem zoo li no na yom. Ib pliag na yom. Kua nceb na yom, cov no nyob yam qhov tsis tshua zoo hais nceb tab sis mas nyob yam qab kua kom peb sawv daws cov niam cov txiv tseg tsis tau na yom, kua nceb yom. Muab txhem zoo li no, cov lub zoo nkauj li no na, cov lub zoo nkauj li no yom. Txhem zoo li no na. Txhem li no. Ho cov no ces yog muab txhem li no thiab na yom. Cov no ces koj txhem no ces txhem li no. Dam me me li no xwb. Dam no cov nplooj no mos mos ib yam nkaus na yom. Koj saib zoo qhov twg yog laus no ces txhob txhem lawm, txhob qab. Cov nplooj no los yeej noj tau ib yam nkaus li, qab heev na yom. Xyaw sib xyaw mas qab tiag tiag na yom. Txhem ib qho me ntsis ib qho me ntsis rau nej tau saib. Txhem li no na yom. Txhem zoo li no. Qab heev na cov nceb no na. Tsis paub tias tim no yog nyob rau txhua txhua lub xeev yom. Hauv Kim tab sis nyob li hauv nroog Vias Cas no ces tsawg tsawg zaus uas mus tom teb thiaj laib tej qhov nceb li no, kuj tsawg tsawg zaus na yom. Thiab kim heev na yom. Ib qho li no xwb yog tias tsis noj coj mus muag xwb ces thaj tsam li ntawm peb plaub caug phav lawm. Tab sis mas yus mus nrhiav tau los ces yus twb xav xav noj yom, ces yus noj xwb, yus noj xwb zoo. Yog tsis tau noj tseem xav mus yuav tom tab laj na yom, tab sis mas yog yus twb nrhiav tau li no ces yus xum noj. Zoo heev na yom, cov nceb no noj qab heev. Cov niam cov txiv puag thaum ub tau lawv nyob los laus lawv noj cov nceb no los yog noj cov nceb, los yog noj tej zaub hav zoov li no xwb yom, ces lawv tsis muaj khe mis li no. Nceb no qab heev na yom, ib pliag saum no yuav thaij siav, thaij siav lawm no ces kuv mam li rov qab thaij ib zaug thaum siav cov kua ntshiab li cas yom. Ntxim qab heev na cov nceb no. No na, tshaj ntau na yom. Li no xwb yom. Ib pliag siav no ces kuv mam li rov qab thaij thaum siav siav rau peb sawv daws tau noj na. Ua tsaug ntau.